Manchumurigaria karibu sana semesa ya magia kuruen soko chinsa isato mbiyamo na soko bwatia emirobirio hegenreta sembeo yen soko TV ngukwarika nebona senchira ya bene tosange aya aenekiwe ase chinsemo au haseri tukeriga nchenkoro kwa Clinton ondigi karansa bono ko bene nchekurubono wika omwerio korende tutaracha ka senchira wikirano tigatura yanyora asenchira yobwenye Tigatochamo tubwaterane buna homogusi enkwana ya Dr. Fred Matiang'i twabo kabano mambi twanyara toko uchi ui chigo kuru toko mnyokani gochaga twanyara no mwana momurora irega igoitire mubere bomosa chagotokaga kweta se chinchera chobo tutukano mogenda South Mugirango. We are calling upon those participating in these by-elections to ensure that they follow strictly the code of conduct on elections. Ekiombe kia IEBC yasabira barwandiri yasobo cholyo bokomo tionyo kwene kyo murembe. Karibu sana mwanchu murigeria bono niko tugochakana roboti rukubwatia abarai abagosira Dr. Fred Matiang'i haseganga yayo kurige kirugo kyoborai bwense niko bono bagendereire kuraga bokongo egatia barai kurwa sorgongo rwa gusi abo baereire kuraria umuske William Ruto na kumurama hero muske Dr. Fred Matiang'i bago kwana hasa matanga yoko mwenia isemoke omoseneta bwe county ya Nyamira mheshimiwa Okongo Omogeni ni gabara yabo boigo basaba abanyamira kwenekia unanko bachora bare abarai abarense ya Dr. Fred Matiang'i asobo choryoboke obubore bosio niko bono hekerekyo Matiang'i asabiro omogusi kobamo herigo cheko musira segange yaye yokorige kuruge kyoborai bwense gatia barai baikirana ngamono moseneta Richard Onyonka bwe county ya Kisii moseneta mokoro bwe county yo Professor Sam Ongeri omobunge bwensemo ya North Mugirango Josh Nyamoko olioborabu Patrick Osero negati ya barai bande mnago tumanyo murikito Steven Nyariki Nase homoyega boko mwenia isemoke omoseneto Nyamira Erike Okongo Omogeni asegeti yeskuru yoboroso yagesiaga ime wodi yabosamare bunge ya West Mugirango ime ya Nyamira asomoyega ikiranuano morwaneli wekirogie bora ibwense Dr. Fred Matiang'i negati yabara ikorugusi aiga yabegetiringo ya siasa nigo abarai oyo moko yonde baraga bakongwe byara abarai korugusi ababeire bakumongora mu byaro gusi neri bagali yaye gosira umuske William Ruto yani Ruto ko ni gusi na epateria ya baidi na Ruto ko ni oire chulesa ku Nairobi otuko sa Fred ya estimu ngada ekra Fred ya nge minister Nairobi ekete tirabu kiospio yaba minto badia batayo asumu gusiare badi bare birogo ebo ika 2027 kanyako bange birago byeino 2027 mwezi pi mumbani mwachira bantu ba minto boigo na intwero kai ngotire kidogo morame ingenda morame moroji injege ndongo liga no bugaba ne bwanyamira ndari ngo president no toko basalva ne kore nyororo twekire stage na itubono tubwatu mumura tukuira na intwe ati okora kinyangi ati kore no mubusi ati ko bwatu mubusi tosuke gochi mutwe taringa keroe ki abande baitondu ageta gete. Yeah, Kamas, you came from Kuala yesterday. You have not been around. I'm asking a yokale. Uko wapi? Yeah? So, you want to twa icheka twa chire gatobe kama sabaito torosia basani tutofte jia yoko kono musko yominto. Lena wala ya wale gaiga tinko babule mugende na ende you know unana katebele no ndalenge serikali omanga ya chakera alete wali atigete mai gabono muno mwako ngeri myself na bande musene tonyonka sene tokomo nintu bon tuti yegesa kwekyo mugusi Oma konirumon. Yo mo konirego. Take heed. Why do you think they're after him?
Ekereki kioni go Dr. Fred Matiang'i amubeka maiso maroro mubungo not mogrango moskecho asinyamoko oyorenga somo yego yu asekeria Matiang'i akweranga moskenyamoko na yarorweta marieta yabarwanerie abare kuirukia bandera ya United Opposition asekorende bono airanire na gosira barwanderi ba UDA asoba chorio boke bwanyansiongo ekerenyo na manyamaiya lakini bwana karangwa ke kura ekerenyo lakini betinga kasi UDA kera non lakini betinga kor so we want to pray for you, we want to wish you the very best and ajumindo na yebwe komo nyene ayebweka watu debetinga umuntu deserving kwe msie ya kerenyo tuwezi mo support no ngaro bono actually bali tuwalenge rumu mali tuwenzi uzono ulimonga bebonyonga na birigo bali tuwalenge rumu mali tuwenzi njoma bono ntokaira ngaki ongaro aja kwe msia no post takabwa tikendo kende geko rumu chumbo yo manyene ro debiringa e constituency ngi bayro na ari wodi yo umuntu deserving ko mu msia ningo no ngaro bono handika tikabera ese Mozeno ndoje da kalikitinga ngateti akaba zengi Moraji kuligi umuntu onde bono egati y'abarayibande niyo bagendera kuboria abanyamira wakire kuri abarwanderia bari abagosira Dr. Fred Matiang'i Muizoro no twarenge umusani onenyo babere ground 3 weeks helicopter papa tuto kaendo 1 day nyairanga 1 day na ene mami ene nyamoko nani kuchora ba mitu yajire okile cyasare kile cyabagoyile ebe saya inoye bonus nere idia yeche helicopter kereke kioni go Matiang'i asabiro mu gusiko bamo eriyo kumusira siganga yayo kuri yo borai bwense ikesa kukimu usiko tatu kwebanga bana tuwe bangire muna toliga na bana banta banunge bakora masikani yekereke oba mochire serikali yo Moske William Ruto asogosnywa wekirania magendero gusi kwamba wewe ukichukua uongozi utatetea mkulima ukatuambia kwamba ile bonus ya mkulima itaenda mpaka shilingi 50 na wananchi wangu wa Nyamira bonus ilikuja shilingi ngapi? Ndio mmoja wa nyara amini sotio ilomba maji za nyamba rabunga mondora nyaro mondoria ninje na ende to ya ende kurusia saati tuchakane ya unanyasaye ala toyali baga Steven Nyarikembonde Ensoko TV West Mogrango county ya Nyamira Begono murikito Steven Nyarikyo mwancho murigari atogosukabosio mubere bomo sacho yomo aserieta Elias Thomas Nyakora nigo toke mambi ya lero ime yekenyorokia Itembu ego toke nsema ya mogenda hebunge South Mugirange county ya Kisii hasekeri keire rabuna obogima bwaye esikiri obogima bwaye gosirigwa getaramanyikana wikira boniga mubero nyagosira nigo toka otabwati chingoma chinde chonsi hasekeri amate ya boigo ya nyarko bakewe sokia irieneke ubune serikali ya sokia neke nkonyora bare obwene bwabo unagotomanyo murikito Dominic Onderi omobere bw'omusacha omo aserieta Elias Thomas Nyakora nigotoka emeteime ime kenyorokia Itembu mogenda ewodi echitago borabwe bunge ya South Magrango county ya Kisii takonya gaki kieke gaki twanyakororeke korengana ne amate amona bamenyi borogongoro iga nigo baichane gekorekeiga asebo igo bamubakire nyagosira koba omonto omuya twaboka bana mambi twanyara toko uchi ui chigo kuru toko mnyokani gochaga twanyara no mwana momurora irega igo itire bana twakuminga ingo sorenta ngo ito momuroyo morenta matarekaga bana tokorangiria serikali twarangiria na toichirega iga abantu tokenda gokuraga abantu basangekanirega tokoboria serikali eche tokonye gaki nande mbanto kiaba bakoreta ya iga ono gaki omwana oyo iga nakorira wiki tinda amorora lakini rero kana nyora ngotebi gung'o mwana otokirwo kwete nyamugontoro twaminyakani twikiro twanyore no mwana iria cio tomukure gaki gotokumeti serikali echiteto konye igo twakumiri amate nyagosira Elias yatomanyibune wiki eta nigo nyagosira abaeresa igoro y'abantu bakare kokoserio bogima bwaye
abono bataramanyikana goika bono ciarenganga saa moja na nusu ya maragoba omwana oyo kanyatwaragira akamenya kurugecieria agasoa nyumba mwane chokoni agateba abante baje bamotebinga toka mbio omwana oyo akamenya kagaba kamwane twarenge no omwana one tongomategenda ngorangeri omugaka ori aje gocha omugaka oyo gocha okumubori Elias ninki ngana abantu bakominyoki ngai barenge nye baje bante ngatoka mbio omwana oyo akamenya kabaka nyumba mwane omwana oyo korurituke Jumapili ngaeta nkomorangeria Elias akanga goitaba abantu bari bayo kuminyoki kwa bamanyire akangira neri ngora na iguna akoraki guna kwana nchinga bwatangacha paka buna bono igatwarangeri gungo muntu naro kwerete rocha twanya no mwana Elias gakia serikali tokonyo muntu itato mwana oyo omwana Elias bona andipotel mambia kabwakire omwana Elias nacha mwane otuko tokuragira iga oteba abantu bante ifungwa murango bakundishira bante itoka inje bona dwa na ndio mwana jarwa agwo omyoka kabwindu yaneye omuripoteri bona ndu yanogontebia abamenyi borogongora basabire serikali gotinga oborendi asayaiga ekera bono obutuki bwacha kigwe asenchera ya bene no muna rero nachire komorora maene igakwete nandi kuringana nsaiga munaroro kaine igaretiro korora kabikwororo bona igintu twenge gusaba eserikali mwaringe gwanja motokonye uchunguzi esaine tumanyenga nsangapi tokone tokosoa nyumba kusina abantu bachire batete kutoita batokole ayina marama sabaito asinginjo ntoko banobwoba toitwe tokwe gose tutige abandi turatwara bisaku amate amana bana kinyokuru asoro ngoro basabire serikali nyako bakayokoro tukiba senchera bwango ilikoreta amachibo bwango no bwasukiri kumanyanga nkire to mwanche bogosire bwo mabwa senchera tamanyika kaboniga na nyara ko komenta umurembe na gotinya oburendi asayaiga ko report getsekera nambe mogian soka TV ko Kenya mugonchero mogenda ke gotoka ga chitago brabu ward bunge ya South Magrange county ya Kisii retare na Dominic Onderi Nyabuto tukotigana na yo mwancho murigari atogosuka bosia kiama kia UPA gikubwaterana neri shirika ya Center for Multi-Party Democracy nigo bono kia ruro basemye ochia sabasacha kurwa se county ya Kisii igoro yoko babwate sia basubati nabangina nonyenekero bakwirigeria ebirogo byage siasa imense ya Kenya nigo bono basabire abasacha abo ko babosio asoko basegeta abakungu koboria ebirogo byoborai unagotumanya Murikito Wycliffe Orenge naso musangerekano bwo kubasemya basacha igoro y'ekinchera kingiya chikobwatesia abangina n'abasubati anyana kinga kibakoligiye birogo byage siasa asebirenga ao omusangerekano uyu owariganirwa n'ekiama kya UPA gekubwaterana n'eri shirika rya Center for Multi-Party Democracy CMD memo cy'obusongo nigo barentamo abasacha barusire kurwa azichiwode awahime county ya Kisii anko irari bageri gote abantu bamindunga rero twabwato mukutano monene ole sponsored na CMD igoro ya abagaka muna bako baji championi ase siasa ya Kenya nke muna omonto naende muno munya director bwe chama twangeire toko ria abantu baito ase chinsemo chionsi chia Kenya egere banyare ko bakwirika koba abana kiombe be chama ya UPA. Leo hii tuko hapa na chama cha UPA United Progressive Alliance hapa Kisii ili wao pia waweze kuwa na mkutano wao ya kuongea mambo yao, agenda yao na vile wanaweza imarisha chama katika maeneo haya na Kenya mzima. Kunyomba no nyeno munginogo atebe nkubori yarekerogo or your sister for the for young brothers who are here. Support, advocate, give them the space, cherish them. Na kenigo abaraibe kiama kya UPA bakoragwa na Richard Mwebi uyuro munyakero bwe kiama kyo imiye county ya Kisii nikubara rero buna nkobeka bare omokia elyo kweneke buna kiama kyo nkwira keremeri imiyense ya Kenya watene nirebokongu komex tore shuanga bairiru bachoriru ko baba musie be county ya Nyamira tuachire bune party ya UPA tosibyo bochabu bwasupi serikali ya Kenya ya tiringire Kenya UPA na rego chikoro sia serikali unatoko ungana ne party ya Jubilee ne chipati chinde aburike minds were kyombeke na kibono kyarorekanie ko be kyombo kyomugusi nere saiga yeito na intu togo tuera busia togende ko negotiate dia SMS abasacha bono nigo basabire kubwatesia basubati chinga kichinde chionsi bagwesokia rikokorija ebirogo ao byoborai. And also wow pia they air their issues and what they want to give, even their manifesto. Mkiona mama atakapo wakujia this time round msikize
Msikae mkisikiza wanaume peke yake. So you must advocate for this because tulielewana kwamba you as a man, you are the head of the family and also you must be leading a good example to the community. Na kusaidia kina mama watafute viti vya kisiasa na waweze kuwa viongozi katika jamii. Kwa sababu sisi pia kama wanaume ni wazazi, tuko na watoto wa kiume na wa kike. Tunataka tuone kila mtoto amepewa nafasi halisi inayofaa ili waweze kushiriki katika maendeleo ya kitaifa. Nabasaya na barabo nigo basabira gwesokia asobonge elinde beri kibona bakicikura ekiagera ina renchira yoka baranyare ko bachora barayabaya bari baganetie abasayi baminte simwabeta erwe mubwate tikura mubwate bibande mubwate tikura murayo mobe ni gagochoru no musayo muya gosomonto muya utari wakekura so igasokwe okoiwana twensi twanyara ko batokoiwana nanga intubuna abasayi tonyara ko batogosoka isikogari tonyara ko batokwelimisha bandase society banyara ko babakubwata chikura naso kubwata chikura ni akiyakero mondo ochiwakekura tosoke tubwate chikura tusupport mu Fred Okengo Matiang'i. Ishirika ria CMD ningo ria karobunambia mono asoko beko mukia boko basemia abana chama bebia mebenge mensi ya Kenya rekokiania chisegi tia siasa chebia mam CMD mbia mono asoko sponsor meeting ye meni ba enjoy barorire nga batigire maega bano bonse bancheranire koji bari go champion ya soko ligie birogo na gutanga na semero beri yose. Inko reporter ya Ensoko TV kuruaga iga asoba katakati wa Mochobo Songo county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Demano murikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira yobo ikirano mwancho murigeria togosuka bosio ekiombe kyo bachori ne chimbebe kya IEBC nigo bona kiro bereti asoba chori oboke obore bosio burakagire kwane kiwa chisari kemerongebere na isano rebere chumutinyoyo okwana kurwa samaga chamanne yekiombe kya somoche o Nairobi nigo bona munyakirogo bwekiombe kyo Erastus Ethicon mo Inspector General wa Nyimbo Douglas Kanja na bwego munyakirogo bwekiombe kya NCIC Samuel Kobia nigo bona bayanikire obachori obo nigo bora chikoba bobwene no bobwasioko nigo bona boigo baruro koboria gochiase bari bonsi ba kurwandira ebirogo ao bakora chi campaign chomorembe bunago tumanyo murikito Linet Nyambane. We are calling upon those participating in these by-elections to ensure that they follow strictly the code of conduct on elections. Gokwana nabararia emambia yerit kuria rero ekiombe gia IEBC amona ababwatani bande nigo baereire buna nigo bagochia kwenekia obochori obokebore bosio ngoikera na bore buna borobeirie. IEBC working with the other national institutions including the National Police Service present here, the National Cohesion and Integration Commission, have been meeting and preparing for the 24 by-elections that are currently ongoing across the country. Nigo ekiombe kyo kya IEBC kiene kiri obochori obwo nigo bogochikoba obo bwene no bwasioku asebo igo baroko bore gochia asaba kurwanirira ebirogo byoborai gokora bare siasa chomorembe. So we are here to assure the nation that IEBC is committed to ensuring that those elections are conducted in a peaceful, free, fair and transparent manner. And we would also like to assure the various political parties and their candidates, and indeed all the Kenyans who constitute the electorate, that all the candidates and their political parties are free to campaign peacefully anywhere within their jurisdictions. Nigo bagikiri bororo chibura buru chikwene kiwa chinga kichechi campaign asege kore kia bwango iga kiene kiwensemo ye bunge ya Kasipul nigo bono barurege kurero egetindi gochiase bari bagochia kubwateranirwa ne chibura buru echo. The harmonization of campaign schedules, which was consultative and agreed and signed off by the political parties and their candidates, must be adhered to strictly, because this avoids situations where the various political teams and candidates and their supporters clash along the way during their campaigns, as has happened in the case of Kasipul. So any breaches of the code of conduct, of course, will attract penalties, will attract some form of punishment, including fines
And in severe cases, it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the Electoral Code of Conduct. We are investigating all cases of intimidation, intolerance in all by-elections that we have seen. Case in point, Kasipul. So, any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Bere included and many others, the National Police Service will not allow. And we are going to do our work as guided by the Constitution. We have already identified cases where there is a breach of the Code of Conduct, as it has been mentioned. And I want also to say that what we do is to summon those who are in breach. And already we have summoned those, especially in Bere, stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful in any part of the country. Arenayo Abakenya baenekeriwe oborendi chingaki chobochori obo. Ngoripoteria Ensoko TV kurugaiga asomucho Nairobi irietariane Linet Nyambane. Tokoskabasio mwancho morigeria ritukeri morioka maigayo mosubati oyomo gukagirwa guitu ase chinchira chobo tutukano ime nyomba ya moyo bonchoreria bokoya one ime omochobo songo ritukoria rero niga batendrebe kyombe kya Kisii Sex Workers Association bakoragwa nomurayobo Alice Mora na boigo ebyombe ao ebikwegerera obwene bwo basubati abo bono bakorere enkwana na barikia mangana ime omochobo songo na kogikeria ebikore ebyo bikobwatekana amatuko abwango iga ni bose yogo itoko basubati ase bono bagandira bakagosika emirimo yabo hasekeria abo nabo bakwenyorera engere yabo ya kirarituko unagotumanya muri gito Pethuel Machini Magiga yo musubati yomo gokagiro gwitwa sichinchera cy'ubututukano ime nyomba yemo yo bonchorera bokweonia ime mu cyo bosongori tsukuria mo isonde Itsukuria rero nigawatenebe kyombe gya Kisii Sex Workers Association amo nebyombe binde byo kwegera bwene wabasubati abo bakorere ngwana nabariki memo cyo bosongo na kugikeria ebikoro ebyo byamentakanira matukabwango iga yo gwita basubati abasubati toitiru ingitora iko twari kubwate naso bwa matukule na kinga okwanekerekyo niko baganirira bagaka gusikemera yabo asekeria abo no bakurigeria engere yabo ya kiralituko iri gukonya cyamate cyabo kero ko umeiro moisoko ngane sex wako legasi ya sago kora nargo saba basacho umanyenga ekero kogenda komokorera bogo soko moita oyo no moibori obwata abana atiga nyombo cha kubarigeria gente gitanganya omanyenga oyo no mwana bwo monto bunaye nayo ro mwana bwa baibori bao oyo nere no mwana bwo baibori baye nando manyenga moisoko mwabo monto gose moisoko mwabo mumuromino ayeire nga yare ko aye no moibori wachire goito mwana obande street asa ko le biasara byaye yare ko banga no yo ore goito na kikware ko yare ko banga moisoko mino kwanyorero beturu mo yerum na kikware ko so tiga twanchane to baba nta mo nyasaye gato tongeta gato bekense yega ko togo ko le biasara nga sex work to tokora sex work asenjere bwenerete na baba go chagotogol because sex work ne biasara bire to a selling buyer na willing seller na willing buyer ne ande bono koranga ya chakire buya nabo ko ngomo swatu ituru bwa kirwe mioro ongentirwo abande moyo baro monto gaitira akire miora gutara na ande kwanyoro musacho uri omoidete no bare nerege kogera tabugati asaguchi ikurasimiza bano mpaka bamenye no musacho uri kakitware ngo gusabe serikali elie manyete ngano tole abasubati mbaroro bakwoni egakwero kwoni tariboneka gwachaka nande nkomanyire nga nkorororo kakimotore na intubu na mwanya bantu na intumotore nga na mwanya bantu bagotarege okwoni oko wasomiri abana abantu bande bayigwire biasara banyorire binte binene kurwasa okwoni oko inkimogo tobori abasacha abatari bantu bakuruande abana abasacha bari bakoneri tokoneri nana ubagocha bancho kabacha gotoita kakitwarenge kobori onde bwensi ore serikali eso egatigakia tokonya tuachandekire
Niko bono baburi abanyana chinyumba echo chogokomboya asoboncherio bogokorekana kumanya omonto bakwenyumba asoko boroke ibande byabo asikire nyagosira taramanyekana wikira bono iga narenge gosaba iga onde bwasi obwate chirumu oranyare komenya abaiseke mwaye obwate chirumu chi abaiseke bagosoba wasaba omoiseke oyeke bande amarieta ena asakuru egekogera bagochaga igabebisete omonto agoteberia tari ng'ao muna bono omoiseke oyo osirete ntomanyeti sobo gare goteba migori maroteba Kisumu gaki twasaba namarieta ng'a Vivian tatebetirie tari amoino tware gosaba onde bwansi obwate erumu muna omoiseke agochorora omogeni omosabe ekebande epotokopia ekebande oteba nasobo boronge namarieta ayonsi egere chiko toegasire raisi buna bono egasi ekong'ete ntoramanya sobo ntoramanya kende gionsi abe namba yaye njatogete enamba eyi yatumite gochi Nairobi gochikoreta ekebande kiaye abasacha onye tokari kobagosera gaki mbwate namagosa ari nakogosera ong'ire ase nonye polisi ng'ende nsibu namagosa kobwaka ong'enta egekwana nche nimbwate abanto bantegemete kobwaka ong'enta omosubati buna orite tu omosubati omoke otigete abana ebing'werere gaki twarenge gosaba serikali onde bwensi ondanda asaigwete gaki batobwate si na into totware ekiombe gieto kegoto support kegotoranga na into ntorororo nonyekere ebinto binde bikobagu na into twabageruga twamanyung'a ntorororo aina ara amasaba ito gaki totige goito toituru buna chinda bobe woman is not a death sentence in the community. We are not the women in our community are not safe. Tukae kwa kama jamii tuongee kwa sauti moja, wanawake wapate heshima yao katika jamii ya Kisii. Tuanyara gusaba serikali yetenyara gotokonya abantu betenyara kubeka namo investigation nyara korekana bali bakoregeta ndo bunekiga banyara gubugori gwatwa entonya akomanya ne community ya Gusii abantu bantemba abantu bonspi abo musubati abo mugaka ngo turiti gwara buno mwanya abantu na inarese wese community. Reporteria Ensoko TV Kromo Chobo Songo Nchempethuel Machin. Tukoskabosio mwancho murigaria hekiombe kia National Transport and Safety Authority NTSA yekubwatarana neri shirika rie county ya serikali ya county ya Kisii hekiombe gechipara ya kera ne skuru yobubundi ya Kisii nigoritko ryarero baruro basemia gochia sabarundi chipikipiki na boigo abarundi abechigari imeyo mucho bosongo igoro yobotumekyo buya bwepara eriyo gwetanga kurwase emibasokano egati ya machiko hayo babwendrate kubwatia korengana na machiko ekiombekyo kia NTSA boigo nigo bono bariraririe rituko ryokobainyora bari basiritie amagimabo na bari baumieta ase chinchira au kubwatikana ne basokano yechipara eriyo racheko bari gokorekana rituko rye Jumapili ya gatatu yomotienyi riko bari gokorekana ryomotienyi oikomi na rimo chia kira omwaka abwase rituko rya Jumapili baracheko bainyora na boigo okubatongeria emesuma na kubakira ambasabo anemonase obagatagati bomocho bosoko bunago tumanyo murikito Caroline Mausa rituko rya rero ni gabateneri korwase kiombe getenere tobasombi kia NTSA baba bagotwara obasemia asomo chobosongo abwase baba bakoberesere gati abarundwa chipikipiki na baigo chigari buna babwenerete kwebwata ekero barase chibara eligotanga emebasokano lost talents katika visa vya ajali barabarani na tumekuwa tukitembea katika Kisii town hasa katika wale the main stage tukizungumza na waendeshaji wa magari wale wasimamizi wa masafa tofauti tukiwapea tu ujumbe ya kwamba mara kwa mara waweze kuzungumza na hao kama washikadau mambo ya kuuza pombe pale stage yetu inachangia katika visa vya ajali barabarani tuweze kuwa proactive a bit tunaingia kwa msimu wa Krismasi na kunakuwa na shughuli tofauti na usafiri kwa wingi ngana no motenere bekembe kia NTSA Adenzao nigatebire buna nigo rituko rya Jumapili barachiko baba ko bainyora bari basiritia magima kubwatukana neme basokano yepara abwasa basabira abamanyi bonsi gwesokia eriko bainyora sama sabona baigo kubatongeria emesuma Commissioner of Kisii tuko na fraternity from the driving school tuko na PSV stakeholders wale wasimamizi wao na pia tuko na media personality tukisema kwamba hii ujumbe ni sisi sote tuweze kuwafikishia wananchi na tuweze kunusurika ili tuweze kuwapunguza hii visa kwa sababu tunasema shida yote ikitokea ama hii janga ya visa vya barabarani ikitokea kunakuwa na matokeo ya economic impact tunakuwa na matibabu tuna strain the economy na tunakuwa na pia health impact kwa hivyo tunaweza kuepukana na hii mambo tukikuwa pamoja tukizinduka tukichukua ile ujumbe tunapeana kama wasimamizi wa usalama barabarani tukipeana hii ujumbe mara kwa mara na tunashukuru mchango wa
our fourth estate kwa kuwafikishia wananchi ujumbe, na tukue pamoja siku ya Sunday ama Jumapili. Tutakuwa pia pamoja tukikumbuka wale tuliopoteza, tutawasha mshumaa na tutakuwa pia na maombi mafupi na wale interfaith denominations ili tuweze kuchukua hatua kabla ya hatari. Manoni gaba obisa korwa se serikali ya kaunti ya Kisii batebire buna nige serikali ya kaunti ya Kisii irachiko bage kubwaterana ne kiombeki kya NTSA erikwene kya bunango keania bale emibasokano asogo ikirania eira yoko baroselia na boigo korosia chipara chiri chitali gwete kabuya asomo chobosongo. Kenya Rural Roads Authority. Kwanza kabisa tunahakikisha kwamba tuna road marking. Kuna zile signs ambazo zinaonyesha kwamba dereva akifika hapa labda atumie kama 50 km/h ile speed, aende 30 km/h, akifika town punguza mwendo, akifika mahali kuna climbing lanes, tunahakikisha kwamba hizo zote zimewekwa. Kwa hivyo hata sisi tunashirikiana na NTSA kuhakikisha ya kwamba barabara zetu ziko salama na kuhakikisha kwamba madriver na wale wote ambao wanatembea ambao wanatumia mobaiskeli pia wako salama. Waigo ni gaba bisa korwa se kiombegio korosi chipara gya kera giatebire buna mbale no kwege na buna mbachiko baba korosia chipara korengana ne kerengo kelike bwenerete elia barunda banyale ko bachinga kichinyororo cyo gukora obosombi. Serikali ya county government chini ya Mheshimiwa Governor Simbarati inajaribu kupanua barabara kushirikiana na national government, kera za ndani na masoko kama daraja mbili, ambapo wananchi saa zingine wanakuwa kwa barabara. Tunahamasisha kwamba tuingie kwa soko ambayo imejengwa kwa ajili ya biashara kama hiyo. Kwa hivyo shughuli hii tunaipigia debe kwamba ni nzuri kuhamasisha wananchi ili wajue kwamba saa zingine ni sisi, kwa sababu ya usalama wetu, ni kwa sababu ya usalama wetu ambapo tunazidi kuhamasisha kwamba sio vyema kufanyia biashara barabarani kama pale daraja mbili. Ni vyema tuingie kwa masoko ili shughuli zingine ziendelee na usalama uwe barabarani. Korwa umochibo songo ginko reporter ya Amayane Soko TV lietariane Mausa Caroline Nomorikito Caroline Mausa korwa se ekaunti ya Kisii togosikabosio mwanchumo rigereria abamenyi gwetani chiribusano korwa se bunge ya West Mugirango nigo bono babere bagokonyeka nebirore byabosa asomoroberio obobobwenia bokori no koringori kwa maiso obobwa korekandire ase eikiga no ubikira omwero ritukoria rero bagokwana ime ya kebirigo ase ritukorio mwerio niga bamenya abo babeire bagotwara obokongo obobwa maiso babeire banyorre siro na kogokere siro yonene inse yebyombe ao ebitari bya serikali ase basabire bono banyara ko bakobwatusiwa kwegendereria na bwegemiro biriyo enekiwe ase chinsemo chinde ekero na jaiga singincho y'uburwire aiga muruberio babwate asingincho y'ugutubwenia na rorirenga yababwatetie umuruberio na mbeyemo tukubene ngambia mona asingincho warorire batokonye asingincho amarwira ya chandire abantu mono muna tutarikorora igo West Mugirango ngemera yabere covered chi sub county chinjendo jeto che phase 1 phase 2 phase 3 awotoroja abantu bachira ase kwende na waro over 5000 na tua etananire ase chiwode Jones yona wotoroja out of 5000 around 4000 abairwe birole ekiabanyagitari banyore nkeringa aiga gusi problem ya maiso igerene mono ase abantu bagotestiwa igokonyoranga almost 80% ebirore batagite nase ngenjo yobotaka kwanyoranga muntaigo wa afford igoririo gokorerwa testing na ndo gokorerwa testing takonyora chibese chio konyora ebirore ose treatment bakonyera abantu baito sana batari bake baratarire iga bachakirite nyama ya gutira bakonyera rero nke biri gutore meshukuru inchoyo mo bona akonyekera ase ebirore
maisa arabere ga kunsumba for 1 year na nyorire birore bindabe ngotumia aba batete amasengenjo y'ekisemi kyabo n'obung'aini bwabo nalire babera baraya baya ekiagera bagokonya barobwa abantu asokuba ebirore Tos kabasyo mancho murigari muraibwensi ya Kenya muske William Ruto ritukoria rero nigo anekia na kogendri taro yaye ya magendro sensemo ya Ukambani asiri ritukoria rero asangana barai na boigan abananchi kurwase county ya Machakos sasa barire eira yugo cha kogendra kubaenekeria amagendro au na wigo oru kuboria gochia se bare baene kibuna kumubwate sia bare aseganga yaye yo kubwatania abananchi na wigo kuenekia magendro se chinsemo chonsi Machakos hoye! Machakos hoye! Mimi nimefika hapa pia mambo ya maji. Mnajua tuko na program kubwa sana ya 1.5 billion ya maji ya kule Mwala. Nimekuwa huko asubuhi na nimeamurisha ya kwamba by March hiyo program iwe imekamilika, watu wa Mwala na watu wa sehemu ile wakunywa maji. Lakini huyu Caleb pia ananiambia mko na dam inaitwa Muongoni hapa. Muongoni namna hiyo. Na hiyo dam imeleta kasheshe kidogo. Nilitafuta pesa kutoka kule Africa Development Bank. Lakini iko shida kidogo ya compensation. Si ndio? Na nimeambiwa inahitaji milioni 700 hapo. Mimi nataka niwaeleze from December 1 tunaanza kulipa wale watu wako pale. Ndio waondoke tumalize dam maji ifike Machakos Masaku City. Pia leo asubuhi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya masoko. Mimi nimefungua soko ya Mutituni. Hiyo soko tuliweka milioni 75 iko complete. Mimi tumepanga soko ingine 15 ya Machakos County na inajengwa under different imefika kiwango tofauti. Hapa Machakos Town, si mnajua hapo town tuko na soko ambayo ni ya zamani. Sasa sikizeni watu wa Machakos mjini. Si mnataka soko mzuri? Ile ya gorofa. Mimi nawajengea hapa soko ya milioni 350. Soko ya gorofa 4. Wewe Caleb, panga watu ya soko pale. Mimi nitawapanga mahali wataenda kungojea. Hiyo soko itanichukua 1 year. Mimi nitengeneze hiyo soko, watu wa Machakos wakae chonjo kama watu wa mahali ngine. Mwancho murigeria wikira wono tuikira omwerio wemesa ya maya kurwen soko chinsa isato mbiyamona soko sanga na intwe boigo mbiyamona sabari kibaito bamangana asiri bagaria Ebrana Chaka director Zaki na Felistas Kabendi abane kiama rigunichi bichango chara senchirengia nchenkuru kwa Clinton Ndigi toko ganjebo tukobia na boigo gendra kwegokia nemero bya gendrete asembe ya Soko TV to merana nda asembe nya sai kawanji.